aisit, finalament, coma podètz veire. Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Espòrt d'aquí, sèm a Periguers per descobrir un espòrt qu'es a la còta, la musculacion. E per aquò, es Teo que nos va iniciar. Adiu, Teo! Adiu e benvengut a First Round. Plan mercés, First Round, la sala de musculacion en occitan, ai vist la frasa a la dintrada aquí. Lo bonur de se requincar. E uèi, vau aver l'escasença, ieu, de me requincar amb tu. Per començar, va te censar. Vale, i vau. Allez. Aquí, Teo, soi prèsta. Super. Agacha, que parla de nos. Se diferencia amb l'occitan. Cal saber qu'aquela sala de musculacion, podèm dire qu'es en occitan perque cada mot aquí son tradusits en lenga occitana. Es un biais d'èsser fièr d'èsser occitan, qu'ei la plus granda sala de Dordonha. E ben, me fas visitar aquela sala, Teo? Qu'ei partit. Anem, anem. Ah, coma los americans aquí, lo monde que fan d'espòrt davant la television. Aquí cal butar ÒCtele, cal cambiar la cadena, que se son enganats. Teo, cossí ne siás vengut a practicar la musculacion? D'asard, demorava en fàcia d'una sala de musculacion e m'i sei botat. A d'un moment, quò devengut una passion e fin finau, vouguí ne'n far mon mestier. Non, perque ara siás en fasa de devenir coach esportiu. Es aquò? E quin es lo ròtle d'un coach esportiu? Es d'acompanhar e d'aportar lo bon gèst per pas se blessar. E i a de monde que dison qu'es pas un espòrt, qu'es una practica estetica per ameliorar l'aparéncia de son còrs. Qu'as enveja de lor dire a aquel monde? Qu'ei un espòrt complet, se pòt practicar a tot atge, perque fasèm dau programa personalizat, qu'ei bon per lo còrs e coma per l'esprit. Donc anem ensajar aquela maquina, cossí s'apèla aquela machina? Ei una machina per l'eschina. Se fai se téner bien dret e tirar lo bras lo long del còrs. Donc, coma m'a explicat Teo, aquela maquina fa trabalhar aquí lo grand dorsal, aquí. Son aquelas partidas, es aquò? Que t'arriba? Qu'ei parfait. Espèra un bocin, cal pas oblidar que siás coach esportiu. Ara pòts i anar. A ton torn d'ensajar. Sonque una causa abans de començar. Aquí. I vau. Es aisit, eh? Oh. E donc, per poder plan trabalhar aquí sus aquel exercici, cal far una seança de quants de moviments? Quatre còps de 10 moviments. E aquí cal augmentar? Chaque séquence. Non, es pas possible, es pas possible. Anem, passem a l'exercici seguent, donc. Qu'ei un tapís, tapís de corsa. Un tapís de corsa. Bon, anem, anem ensajar. Aquí ei per trabalhar lo cardio e las cambas. E donc, Teo m'a dit de trabalhar sus aquela maquina 40 minutas per poder trabalhar mon cardio. Per aquò me cal concentrar sus la respiracion, plan inspirar e plan expirar. Eh, me pòdes montrar, Samuel, cossí far? Bon, esperatz que Samuel me va montrar cossí far, perque dempuèi totara se trufa de ieu. Ah, mais oh, mais... Anem! Aquí. Parfait. Qu'es fisic aquel espòrt. Es coma far de la balançoira, mas sans la balancèla. Cal tocar la cibla. Vòi ensajar de far de squat aquí amb aquela maquina a squat que s'apèla la cage à squat. E donc cal butar de disques, aquò? 50 quilòs aquí? Bon, es bon per ieu. Anem. Me veses aquí, Samuel? I arribi? Pensiás pas aquò de ieu. Me veses plan? Ont vas, Samuel? Non, pas tròp large, pas tròp large, Samuel! Non? Allez-y, allez-y, pas, putain, pousse. Te fau te botar sus los coides, botar ton eissin drech e ta jamba coma un pòst de fusta. Anem, cal tenir per poder relevar aquel defi. Qu'ei bon! Lo defi es relevat. E vaquí qu'aquela emission tòca a sa fin. Espèri qu'avètz pres plaser a descobrir la musculacion, que ara ne'n sabètz mai sus aquel espòrt, que es un vertadièr espòrt e que nos fa trabalhar totes los muscles del nòstre còrs, lo cardio tanben, de manièra acompanhada o non. E doblidetz pas, un espòrt per totes e a cadun son espòrt!